Guarda, se vai a atacare lui, andare a girare il gioco! Che ti fermi a metà! Bravo, Fede! Isaac, facile!